You're fine for a while, but you start to lose control. He's not in the dark, he's not in my heart. He waits in the wings, he's gotta play a part. Kita, yan na mama, yan na. Baril kita. Aso natatago. Yun. Where is it? Bang! Bang, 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 bang. Died ka na, baril na kita eh. Bang! Ah, ganyan ka. Hands up. Tas may kamay mo, yun. Hands up. Dito ka dali. Ah, baril kita. May daga pa dyan, oh. Bang, bang, bang. Okay. Okay. Oh, ba't si Mamo? No. No! Dead Mamo, dead. Slowly. Drink water. Drink water slowly. Okay. Hi. Hi ka. Dali. Hi. Finish first. Finish first. Come here. Alay, bigay ko na sa dagayan. Anong number ka? One. Two. Wow, taas. 2. 1. Babat na siya. Kulit eh. Ayan, babat na siya. Nagdadry na kami ng hair niya. Commission na ako ngayon. Okay ka muna. Wait, teka muna. Okay, love you. Thank you. Bonda. Thank you muna. Thank you. Thank you muna, kamamu. Okay, Bonda. Oh, yan. Maghanap kami mamaya. Isko. Yummy? Uy. Yummy? Smile. Smile na dali. No? Ulit. Ew. Ew. Basta. Hindi ko makita. Ano ba yan? Fish. Anong fish? Anong fish? Yes! Ito dito. Baby thing. Okay. Okay, no. Hindi ko alam pala yun eh. Sit ako? Yes. Sit? Ayoko nga. Gusto ko sleep. Sabi na mimilit mama. Upo. Ayaw nakahiga. Bawal pala. Ano? Sit? Hoy. Ano? Yun. Ano gagawin ni mama? Sit? Yeah. Yes? Ayaw ko. No. No. Sit? Apa ayaw na nakahiga kalaro niya. Gusto nakaupo din. Okay, flip. Asan ang first? Right there. Naman. Ito, oo. 1, 2, 3, go. Shit. Baby. Okay, play ka na.
pa yung bola. Paano tayo maglalaro niyan? Ay, ayun na. Ako na. Ito. Ay, yay! Okay. Okay na. Play. Go, shit. Oh! Go, shit. Galing. Galing naman. Harap ka doon sa camera ko. Hi. Mag-hi ka muna. Hi. Hi. No. Hi. Say mo, I love you. Look here. Say mo na, I love you. Oh, yan. Dito ka lang. Oh, yan, play na. Tingnan mo nga, parang mag-play naman. Very good. Ayun na. Go, shit. Ayan pala yung go, shit na yan. Ayun na, dali. Lumusot doon. Very good. Pag nakapunta na ilan ng sopa, maghahabol ako. Ayun na. Takbo. Hirap kalarugan ko ito. Naghahabol ng bola. Mo naman, okay. 1, 2, 3, go! Official Gcash never sends me. Oh, galing! Yun na. Nako, hirap palaro. Naghahabol ako ng bola. Halika dito, dali. Tingnan mo yan. Say mo, I love you. I love you. Play kami ng ball. Yan, nagpe-play kami. Say mo, play kami. Flying kiss ka. Mwah! Mwah! O, kiss mo nga si mama. Pakita mo doon. Dali, kiss mo siya. Oh, galing mag-play naman ako ko. O, kiss mo na si mama. Love you. Uy, kiss. Oo na, o, kiss mo na. Kiss. Napakita mo doon. O, kiss mo si mama. Love. Ay, ayaw. Sige na, ganyan na. O, tingnan mo. Ganito lang kami. O, ay! Laglag. Hi! Hi ka dali. Hi! Anak ko, maarte. Dalawa lang kami. Wala siyang magagawa ngayon. Ay! Ayun si Yun, oh. Hi, Yun. Hi ka dali. Hi! Hi! Yung maarte, oh. Hi! Hi! Oh, asa ka pupunta? Arte, oh. Hi! Asan na yan? Si Yun. Ito tago. Asan? Ganyan ka. Yum. May chicken po? Yung thingy, dito ya? Di ba chicken? Mama. Here. Sit here, ha? Wait, mama. Sophia, ha? Mama. Hindi, wala na lang ito. Pwede mo mamaya. Ano ba? Yum. Wow. Thank you, mama. Thank you. Puso, thank you. Thank you. I love you na lang. May naman bibigo ka niya. Love you. Sapo ko na sinain. Sige, mama. Ano? Thank you. Ano sabi mo? Pinagawa ko. Wow! Wow! Ano sabi mo? Thank you. Saan di magka-thank you? Thank you po. Thank you po. Galing. Very good. Dala mamo. Look. Look, oh. What's that? Ano sasabihin mo po? Ano sabihin mo? Say, Uy, ano sabihin mo? ano yan? Say thank you. Flying kiss na lang. Flying kiss. Mwah! Flying kiss. So, flag. Kunin na ulit yan.